Déwa Ratu Agung, mamurti rasa kabrahmantian Ida Sang Rama Déwa. Tan maring obat abit raris anggan Ida. Wéh, rasa-rasa kadi rasa Ida Sang Hyang Surya, ané sida nyunarin jagaté. Sang Hyang Indra. Ané sakti. Piluwih kabaos Ida Sang Hyang Indra sané pinaka déwaning swargané, sané sampun kalodar mawisésa di swarga loka. Ané bani ngawirang. Kéto masih sahananing ané bani lakar ngawirangin. Nyén ja marupa apa ja, né I Rama Déwa sing lakar makirig. Namai Rama Rebo. Oh, kéto maka sujatiané apang iba nawang ajak makejang nyén ja lakar ané bani marasa sakti lakar ngenemin I Rama Déwa, né to sing kasatria uli Ayodya. Gelah bisa menahan kala. Buka ané sambatang waké marupa déwa, marupa buta kala to makejang, waké lakar magutin. Mamati-mati. Saluir saratang kasidan. Duaning di benengan jani sing lakar waké ngadokang darma. Jani duaning jengah érak tur maning waké misadia lakar magutin tur maning makejang lakar marasta sahananing momo angkara. Sapunika wacanan Ida. Wih, Déwa Ratu Agung. Yadiastun Ida Sang Rama Déwa wantah ja paragayan Wisnu, kalaning mamurti brahmantian Idané, kadi asapunika medal wacanan Idané. Sang Laksmana gelis ngabakti. Kawéntenan Ida Sang Rama Déwa banget mengah pamiduka kadi asapunika. Kacingak raris antuk karin Idané, Ida Sang Taruna Laksmana ping Déwa Ratu Agung pramangkin nyelempok. Nyakepang kara kalih Ida, majeng ring rakan Idané. Ngan Laksmana mapauatur majeng ring Ida Sang Rama Déwa. Gumantiné sida nganegang dukan Idané. Ngandhap kasor raris maju. Sangkaning subaktin Idané majeng ring Ida I Raka, raris nyelempoh melah barana, tur maning matur papan alon Ida. Beli Agung ampura titiang. Mamitang lugra matur sisip titiang arin beli Ratu, Beli Agung. Mapakéling mangda beli tansah lit arsa. Swasti nugrahanira yang suksma. Déwa Ratu Agung. Nyelempoh Ida Sang Taruna Laksmana matur sembah. Tur maning matur mangda nyanegang dukan Ida.